다. Kata tu mati. Para na yung kakri na kanaka. Apa nung tamo? Sai di man? Sai mana? Tamo. Anu bohok toro. Bohok toro. Koi bosorong itongka. 13 bosor kakna. 13 bosor hayang itongka. Mo hayang gumani nang Aurgan nemuta. haike nang taburogo mairok di sai man. Masuk sai meya. Rogi mani ko doctor ogo talang bai kha talangai nai ram di keriba jagi talang mani talang kha tabu hingke nogo pathari ma tongkha sana bunango bunyaro thangkesi sanani bunyaro thai ke masaya hingke bono tabu nogo no ram di keriba hani ma tongkha doctor ogo talang ma dia punung ma dia yang bahna tu sambu tongo bupayung masa bahna tu masa borong no pori rena nangu borok bu bobai baksa no omahai ke tongkha hingke borok ni thinang bu hamian ungnai hinai nai wan sogoi borok no bu salja bisa buniaro kisa misa khlai tui bu bono kisa manayu borok no bu kisa lekha bu masu babu khai tabu school thangbai ke borok hostel tongkha ta Piri hostel lo. Nin sajuk songno. Haike Sadra masa sajung masa kusu sela kesar hingke buru. Omon no okra jotoni. Boro giman jamani baro 13 bosor kaja 13 bosor ni ubur ke ubur si thangma no asu kaja hingke bono boi chabo ashram rogo talang di ni heno ashram rogo talang kha ashram talangoi bosor kaisa tongoi kha busa butu yang nogo tong songnai ro sikon sikon borok ni sia nogo thunai janai haike moni pore khaike bu phano nini nok robo neta hinjak nai ba MLA hinjak nai MDC hinjak nai ro nini nok robo phai ro nata nai phaika nai phene kere ke phano khnama to khnabai ja haipan nai phene kere ka ai but somoyo hingke salni si koibar phai dol noi dol tham dol broi dol ba deli sal si bar inya om haike ma election buskang go hingke phayo dabi dabar ranan somo hingke borok tu si ongkhoya borok no riya no khongsa sarkar mama ponto si lo tarik thangni si manu kenar ka ponche dogo thangka ki bo phai nai phene kere hingke member tember rong no bo neta pheta rong no bo sai kenar ka ke bo ma jogajo khainai kere ke bu phano phaya sajagai phano ke bo phainai kere o buni সময় hinkele san pai bai mani oro bodrodi oro haing di ne kagos ponto phili phunugui yasi kai phunugui thang pai bai apro hinke haike kokthai kothma rok tai nini kapalni birima nok tam sanan mojung tipra saluk rok no ang sana mo sumani khiam hai je tiprasa sini tiprasa bokong bara je tongnai amhai ka thansa khayi joto nana kisa misa suba sura ka hinke an sa sala hamya no o bui haike kaham khayi da bare rogo talangai ako bui da kaham khayi ma no ngai ang asau asung no ang lokurang no koyi kojawi sajawo sinti prasarong no jotono soman khayi ano je mansa khoksa ba khongnei ba subaso khaijang nan musunggo ang sini buba grano bo sahorna musunggo sini buba grano bo ang omahakeno kok sana musunggo sahorna musunggo ang bono bo ano kisa suba ba kheng hel khaiteng niang sana musunggo joto lukurok no chubachu sano